¿Cómo quitar la tos en los perros? Es una pregunta que me hacen con muchísima frecuencia. Y vamos a hablar acerca de una enfermedad que se llama, o que se le conoce popularmente como tos de las perreras, o traqueobronquitis infecciosa o síndrome respiratorio canino, donde están involucradas, digamos, algunas enfermedades virales y otras bacterianas. Pero precisamente me voy a enfocar en Bordetella bronchiseptica. Sí, ese es el nombre de la bacteria que comúnmente produce el síndrome respiratorio que se llama popularmente tos de las perreras. Es una enfermedad, digamos que, voy a ponerlo así, leve, entre comillas, leve, o por lo menos algunos veterinarios la hemos considerado como una enfermedad leve o no tan importante. Digo algunos porque inclusive dentro de la WASABA, que es la World Association Animal Veterinary Small, está considerada esta enfermedad, su vacunación, como una vacunación no esencial. O sea que no es como la parvovirus, el distémpero o la enfermedad de rabia, que son vacunas esenciales, sino que esta enfermedad, al ser considerada una enfermedad leve, pues dice, está la alternativa de poder vacunar, o si yo deseo, como veterinario dentro de mi protocolo, digo, no vacuno contra tos de las perreras, y las dos cosas está bien, a pesar que tenemos vacunas disponibles en nuestro país para evitar el síndrome respiratorio provocado por Bordetella bronchiséptica y para influenza. O sea, existen, digamos, por lo menos 3 tipos de vacuna para este síndrome respiratorio. Está la vacuna que se pone subcutánea, hay una vacuna que se pone intranasal, la voy mostrando cada una, y hay una vacuna que se pone en la boca. Entonces, digo que hemos considerado, inclusive hasta la WhatsApp, como una enfermedad, digamos, sencilla de tratar, ya que Bordetella bronchiséptica la bacteria es muy sensible, puedo decir hoy, o era sensible a las tetraciclina, a la fluoroquinolona, a las quinolona, que son antibióticos que usamos con mucha frecuencia en medicina veterinaria de pequeñas especies. Pero, ¿qué es lo que a mí me preocupa? Les voy a dejar la captura de algunos estudios y reportes de casos, donde un reporte de caso de que un perro después se enfermó unas 3.5 semanas después de haberle puesto la vacuna con Bordetella bronchiséptica, y le dio una enfermedad neurológica. El estudio concluye y no le echa la culpa a la vacuna, sino de que la bacteria pudo haber mutado y causó este tipo de problema. Eso es preocupante. Y después les dejo la captura de este estudio, donde Bordetella bronchiséptica tiene alta resistencia antimicrobiana. O sea que esa enfermedad que antes considerábamos de que era como muy sencilla de tratar, se puede complicar porque la bacteria ha desarrollado algunos genes que la hacen resistente a los antibióticos que antes era susceptible a antibióticos como enrofloxacina, marbofloxacina, ciprofloxacina, doxiciclina, tetraciclina, oxitetraciclina, que eran antibióticos de primera línea. Entonces es muy preocupante saber de que cada día hay más resistencia a los antibióticos con bacterias que antes morían muy fácil con estos mismos. Y yo te pregunto, ¿ya vacunaste a tu mascota contra tos de las perreras?